you prepare yourselves to receive the sacrament of the Holy Communion. Jesus said in the Gospel of John, I am the living bread that came down from heaven. He who eats this bread will live. Also, Jesus said, you are the light of the world. No light should be hidden on the hill, so that the world may see the light of Christ. Brothers and sisters in Christ, this is a very good reminder as you prepare to eat the bread and drink the cup of wine, reminding us that Jesus is in you, that you are the light of the world, and therefore, like the saints before us, you shall be Christ's witnesses in the world. Let your good deeds be shown into the world so that our Father in heaven will be glorified. You may now eat the bread and drink the cup of wine. Arise, remember that Jesus always with you. Amen. Mga kapatid sa Panginoon, patuloy po ang panyaya para sa ating lahat. At kung paano po sinasabi sa sulat ni Apostol Pedro sa Kabanatang 5, talatang 7, sabi po sa ating, pagkatiwalaan niyo sa Kanya ang inyong mga kabalisan sapagkat Siya ang nag-iingat sa inyo. Sa maga pong ito, ako po'y naniniwala na lahat tayo ay dumaan sa iba't ibang mga karanasan ng buhay at hindi po lahat ng mga karanasang ito ay kaaya-aya sa ating paningin, sabalit napakainan pa rin po ang panyaya ng Panginoon para sa ating lahat. Yung mga bagay na tila nagdudulot ng kabalisan sa ating ipagkatiwala at ibigay po sa Kanya. At kung paano ding ating tinatanggap ang simbolo ng Kanya pong mayamang pag-ibig, ito'y nangangahulugan din po ng ating buong pusong pagkakaloob sa Kanya ng mga bagay na bumabagabag sa atin sapagkat alam natin higit sa ating kakayahan ang Kanyang kapangyarihan upang tayo po'y tulungan. Nawa po sa pamagitan ng mga simbolo ng tinapay at ang katas ng ubas, maramdaman po natin ang Kanyang panguna at presensya sa ating pong mga buhay. Sa gantong diwa, pagpalain nawa tayo ng Diyos, Ama, Anak, at Banal na Espiritu Santo. Amen at amen. Mga kamanggagawa ko sa Panginoon, kasama na ang inyong pastor, tayo ay patuloy na pinapaalalahanan ng Panginoon na hindi madali ang pagsunod sa Kanya. Nangangailangan ito ng pagsakripisyo, pagtitiis, at minsan kailangan dumaan sa hirap. Pero nandoon ang pangako ng Diyos na ang lahat ng ito ay papalitan niya ng iba yung pagpapala. Inaalala natin ang mga nauna sa atin, hindi lamang dahil sila ay wala na, kundi ang kanilang buhay ay naging halimbawa at inspirasyon para sa atin. Liwanag na naging tanglaw natin kung paano sila sumunod sa Panginoon. Ganon din tayo. Kaya po, humayo kayo mga kapatid at naway sa biyaya at pangako ng Diyos na hindi kayo iiwan, hindi kayo papabayaan. Magkaroon kayo ng kalakasan hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. Amen. Kidawik man, ti panagtakdir tayo amin kakabsat, ti sangsang kamay sa tayo kararag.
O Dios, itidmi iti panagyaman, tadda ka kadakam iti tiyempo ti komunyon. Naikat ti anyaman na panaglalasing, may rugi ti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam ti panakilangin-langin ken Kristo. Isu nga imay tapno obserbi kadagiti tao. Itdem ti grasya ken panakabalis. Agpaay kadagiti amin na tiyempo. Itdem ti ragsak ti panakabalin mi nga anak mo. Ken ti panagnunog ti pagayatam. Itinagan ni Kristo. Amen. Bibiyag, naluktan gapu kanya, tasikat pagtaklina, pagkasara katana, ubog katiragragsak, ugas ko itiden na, nudumukot ituok, ken luaktot agarubos, lagi peto adagos, ti pangeloy jay krus, ket inak tumagunod, asimadi mabubos. Maawis kayo amin kakabsat, no daman nagitikil daw da, kararag daw, may kahit isangwanan, tapno dumawat tayo iti asi, ayat, ken grasya ni Apo kaligitid biyag tayo, kararag tayo. Amami nga ada sa dilangit, agyamang kami iti daytoy nga kanito. Kas anak mo ti ingkam pananglaglagip. Kadagiti paset, kadagiti pampamilyami o Apo. Ngay mununan kadakam. Agyamang kami kadagiti biyag nga nagbalinda nga instrumento ti ayat. Kadagiti sursuro, pagalagadan, tapno da kamimet nga nabati iti daytoy nga biyag. Tumulad kamimet kadakwada. Nga kas santo o Apo. Gapo ti pamati nga inawat da kengka. Wen Apo anyan nga ragsak mi kadagiti biyag da nga imbati da kadakam. Kadagiti naadal mi o Apo manipod kadakwada. Dagiti lagip nga imbati da kadakam. Kitagtultuloy kuma nga instrumento kumamit o Apo. Tapno makasurot kami ti pagayatam. Mapadpadakkel pa iti pamati mi. Kitagyamang kami ti biyag dagito nga anak mo. Ket mamati kami ti kaaddada iti uneg iti iglesyam. Ken kasnamet dagiti kadwami iti online. Mangiparangarang o Apo ti imbati dagiti paset dagiti pampamilyami kadakam o Apo. Bendisyonan nakam kadi o Apo iti agdama. Tapno kasta iti ingkam panagdalyasat iti daytoy nga lubong. Ammumi o Apo nga ti pagayatam ti maaramid ket may bilang kami met nga santo o Apo kadigiti sabsabali o Apo. Ammumi o Apo nga adu dagiti parparikot karit kadigiti biyag ti aglawlaw mi. Ngem usarin na kami kadi o Apo kas anak mo nga namati ken ka. Tapno makita dati ladawan mo o Apo babaen kadigiti biyag ti tunggal may sa kanyami. Wen Apo adda digito yung anak mo nga dumawdawat manin iti asim, sireb, laing gapuking ka o Apo. Ipaay mo kadi o Apo. Babaen ti
pamati daw apo, naynayunam kadi kumawa po. Tapno kasta, tinda panagdalyasat manin, iti sumaruno nga baro nga Domingo apo, ti baro nga bulan, iti daytoy nga Nobyembre apo, ammumi, nga ti pagayatam ti maaramid mi, tapno saan kami nga agkurang ken agkamali, kadigiti panagbiag mi, no di ket sika ti may tag-ay, kadigiti bibiyag mi. Bendisyon ang ito apo, digiti bisita mi, yamang kami. Kadigiti naggapo, kadigiti na duma-duma nga luglugar, ti paset, ti pagilyan mi, kan kastamet, kadigiti naggapo, kadigiti balasiw taaw, agyamang kami o apo. Ti panakipaset da, panakidaydayaw da, karakararag da o apo, iti kabuklan ti iglesia mi. Kati kaadada o apo, iti lugar mi dito Manila o apo, si kakaditi makikaadda kanyada. Adu, dagiti daw dawat ken karakararag, dagiti anak mo. Ngayon, karakararagan mi, huwapo, dagiti ag-board exam, dagiti agkasangay, kastamet ka dagiti anibersaryo, dagiti kasarda, ket income lagi pen ni Kuya Edwin Corrales, ti birthday na tinaglabas, iti dahito nga November 4, o apo. Gyamang kami, o apo, kadagiti anak mo, ket bendisyonam dagiti bibiyagda, iti sumaruno nga lawlawas manen. Aging ganan to manen nga agkikita kami, tapno sang kamaysa kami nga agdawat, tapno agdayaw ken agyaman ken ka. Wala po, tulungan na kami, di na kambaybayan. Iti daytoy manen mga makadomingo, ket amumi nga ti ayat mo, tegtultuloy nga makikaadda kadakam o apo. Pakawanen na kami kadi o apo. Kadagiti amin nga nagkurangan mi, nagbasulan mi ken ka, na imatangan mi man o apo. Wenno saan wa po. Ngayon pakawanen na kami, kat kastamet ti pamakawam mi kuma, kadagiti nagkurang kada kami. Dahito iti lawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ito nag-ipusto'y biyag, ang iskuti mapugsat, pilita sumaklangak, pangukuman na dayag, Kristo't pagsalak nibak, kas batong asibibiyag. Ti ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, ti panagigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy, ket tayo panagserbi, kas kadagiti imununan kada tayo, ti agtultuloy nga ayat na, presensya, parabor, talna, ken ayat na, ti ipay na kada tayo, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.